Nog altijd vanuit Wageningen. En we zijn nu in het dorp. We komen van het gebied waar de mensen van NCCR, de politie en de brandweer bezig zijn om dus dan te proberen de rookontwikkeling wat minder te krijgen. Maar ja, ik weet niet hoe lang ze nog bezig zullen zijn. Dat kunnen ze ons ook niet zeggen, want ze geven aan dat ze dus dan niet zomaar iets willen zeggen. Maar goed, de mensen in het dorp ondervinden heel veel problemen, heel veel last van de rookontwikkeling. En de aanpak vinden ze ook niet op zijn plaats. We praten hierover met enkele bewoners hier te Wageningen. We komen deze bigisma tegen. Fa yu go nanga yu? Yu kan drai a baisigri fu yu tra fasi, want dan now a so e kiri unu na tra sei. Ya, moi. Fa yu go nanga yu? Ja, rustig, rustig, rustig. Fa yu go nanga Wageningen? Wageningen de na en fasi. Yu sabi fa Wageningen de kba. Wageningen na wan systeem wi abi. Ala man e du wan sani fu densrefi. We maken moeite. Yu sabi tak' ala man e du wan pikin hosel, e du wan pikin libi. Yu sabi a situatie ini a kondre, dus na wan heri tra sani. Maar a systeem san de dya nownow so pe un de nanga a smoko gudu, is echt, echt triest, echt triest. Luku no, a sani na aanpak fa yu e pak wan sani aan. En den man no vragen niet. Den man e aksi man san de ini a presi san sabi over a sani. Yu mus sabi a swampu. Yu no kan go ini wan swampu dan yu no sabi a swampu. Yu mus het kennen, yu mus a sma san sabi a swampu. Yu begrijp toch? Ik zie die mannen komen. Mi yere den man abi wan groep dya ini sei, oké, ik weet niet precies sma den man of niet. Yu sabi toch? Maar a situatie, a aanpak is niet goed. Is echt niet goed. Dus eigenlijk a swampu kon drei en a teki faya. Ya, luku, a swampu teki faya. Ya toch? Yu no sabi suma poti a faya, of suma no poti a faya. Het grootste gedeelte san yu e kisi, man e go fisi, man e go honti, yu sabi toch? Den man poti a faya gewoon, kan a man breki taki oké, mi o bron pikin sani even, maskita, a sani teki wan tra wending. En yu no man hori en, want a moment san yu kisi wan bosbrand, dan yu sabi tak' a faya dya o waka hebi. En yu mus sabi tak' ongeveer a pagasi dikte, dat na mi ervaring, a mi systeem, ongeveer 2 meter diep. Dus yu doro a normaal grond. Meter diep. Dus na bagasi e bron. Dus na bagasi e bron. Dus di man e bron, alleen di man sani, a sani na suma mus suma. Yu begrijp toch? A sani mus suma. En a fasi fa den man e kon, yu abi ini a liba, yu abi pikin kultu, yu abi abra pe Bombay de, kon disi sei. Dus efu den man broko den kriki, yu abi wan kriki leki dyaso pe eerste brandgang ben de vroeger. En efu den man broko drape opo, koti a fu liba sei, gwe ini a swampu, waardoor te a spring e opo, of te a watra e kon, dan watra e gwe ini a swampu. Yu begrijp toch? Maar den man no du dati. Den man no du dati. Den man bigin broko vanaf geel, gwe ini a swampu. Yu o diki a, yu o pusu a pagasi, yu o tapu en, yu o sani aan. Maar dat komt weer terug. Na puru bruku weer bruku. Dit is niet de eerste keer toch di wi e meki a sani disi mee? Nee, nee, a no eerste keer, a no eerste keer. Want a eerste keer na unsrefi ben go bestrijd ensrefi. Samen nanga brandweer en dergelijke. Maar leef disi un no go yepi moro. Nee, nee, no man no nader di yu, dus yu. Den man no taki nanga samenleving. Nee toch, den man teki den eigi stap toch. En den man teki den eigi stap, dan yu no man go bemoei ini sei, want yu sabi tak' a lanti sani, den man go seti den tori. Want san mi e si, a sani san wan money making business yara. Den man e meki moni nanga a situatie. Ya toch, tuurlijk. A no zomaar man poti en machine dape. Yu begrijp toch? Dus a man kisi pai. A man kisi pai, zeker. A man kan go poti en machine fu gratis. Of ini sani. Ya toch? Maar yu si hoe die dingen gaat. Yu si fa a systeem e go mee nanga en. Maar het grootste gedeelte, san mi e feni jammer, dat den man no e meki no wan contact na no wan buren, mensen taki, ei, den man san ben de bezig nanga a eerste brand of a tweede brand of dit of dat. soort advies kan je krijgen van die andere mannen? Ja toch? En efu yu no e kisi a advies, je begrijpt toch? Efu yu no e kisi a advies, dan yu srefi no man go dyompo zomaar na den man tu of taki, ei, du so, du so. Kijk, vanaf mi na wan man san e nyan swampu. En mi sabi a heri gebied dape, a heri gebied, ala den swampu drape, ala den kriki, ala pe, want dape mi ben kisi fowru fosi. Ja toch? Dus mi sabi a swampu. Je begrijpt toch? En efu yu no sabi a swampu, yu no man wroko ini. Dan fa yu e wroko? Ja toch? Want den man e pusu, luku, den man e pusu langa langa a seisei drape. San na a seisei? A seisei bron kba. Je begrijpt toch? A seisei bron kba, di sa gewoon yu e pusu den hoogte. Pe den sani de, pe den man e pusu nanga den sani. Want mi e rij lontu, mi e check. Mi e luku fa a situatie de. Maar het gaat niet, het gaat niet. Omdat meestal, efu yu sabi taki, ei, yu o abra a swampu gwe. A truck san den man poti drape e gwe ini sei, a truck dati e gwe te na Bombay. Ja toch? Te na Bombay. En fu Bombay, yu mus sabi taki a overkant fu Bombay, dan yu abi wan san e gwe a Kofimaka. En Kofimaka abi wan kriki san e lon via drape en kon ini sei, ini a liba. Ja toch, a wan sani san e drai. A abi dri sprang, yu abi wan sprang san e gwe a Coronie, yu abi wan sprang san e gwe a sekanti, yu abi wan sprang san e saka kon a ini sei. Dus a heri swampu dape mi sabi uit het hoofd. Je begrijpt toch? Ja, maar san na yu advies gi den man? Mi advies, meneer, dati den man bigin diki wan kriki, wan spoor, langa langa sei a liba, gwe go trowe ini a swampu. Dati a watra srefi, a watra fu a liba srefi e bigin gwe ini a swampu. Dan dati o kiri en tu toch. Ja toch, yu mus bereken taki ala den kriki mofu kon tapu. En yu abi pe a brandgang de dyaso, leti tapu a bocht dyaso, yu abi a brandgang. San den man abi vroeger, toen de tijd. Na via dape den man ben diki. Yu si en toch? En den man ben diki en langa, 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 langa kon ini sei dipi, kon ini sei. Waardoor zodra a getijd e go a loktu, a watra e gwe ini a swampu. Yu begrijp toch? En yu mus sabi taki now ala sani gwe ini sei, no man kon baka. Precies. Yu begrijp toch? Alleen yu e kisi en vochtig, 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 te yu kisi a fu bestrijding. Dus efu den man kon kari yu, yu wani yepi den man wel, yu wani adviseer den man. Adviseer den man, yepi den man, waarom niet? Maar ook efu den man no nader yu. Ja, kan je ook niet doen. Nee toch? Maar wat doen aan gezondheid? A smoko e hinder, dus maar taki den sma e siki. Ja, wantu sma, yu abi wantu sma san abi baby's, den sani dati aan. Yu mus sabi taki pikin-nengre nanga den sani dati skoro tapu. Nanga den sani dati aan. Dus yu mus sabi taki oké, a sani e stori den pikin. Vooral den bigisma san abi astma of wan sani siki. A smoko gi den mankeri. Yu begrijp toch? Maar regering taki un no abi pai drempelkosten moro na te wi go na spoedeisende hulp dyaso. So sani? Drempelkosten un no abi pai moro. Drempelkosten, mi e bigin sutu a atoso. Want a atoso. Ala sani na Nickerie, den sma fu go. A atoso dyaso. En het stelt niets voor. Niets voor. Ja, want zuster san de, san e du, maar RGD is weg. Ala den instanties san ben de ini Wageningen, san ben drai atoso, zijn weg. Maar dan waarover praat men dat den man taki drempelkosten un no abi pai moro vanwege a stroomontwikkeling? Ja, no, no. Ja, sorry, a bedoel rookontwikkeling, sorry. A rookontwikkeling. Ala sani san yu abi du, yu abi go a Nickerie, yu abi go a saka a Nickerie. Dus mi denki den man tei yu fabel, sara. Maar fa, zo'n bigi dorp, bigi dorp, maar a organisatie. A organisatie. Want yu abi wan atoso. Je hebt het mooi gemaakt, ala sani de ini sei. Maar o ten wan datra e kon ya. Yu toch? Yu abi den verpleging fu du den pikinpikin sani, efu wan sma kisi wan siki of wan sani fu teki en tyari en go a Nickerie. Dan te yu o go now, yu o pai drempelkosten. Na Nickerie? Nee, hier. Hier. Ja toch? Den man taki un no abi pai drempelkosten moro. Dati a sani den taki. Maar de naakte waarheid, yu abi pai. Dus echt, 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 echt. Dus maar den man e frustreer a dorp. Ah? Frustreer unu. Frustreer unu na gezondheid, a gezondheidssysteem. Want efu den man seti a gezondheidssysteem, yu o si wan beter dinges aan fu den kinderen, den bigisma of zo. Is omeni sma e dede. Ja. Ah? Dresi no de. Dati no de. Eerste hulp. Pe yu mu paki den man aan. Waar gaat het naartoe? Yu abi fu dyompo go ini a ambulance, dan yu e go na Nickerie. Yu kan niet fu si doro Nickerie. Yu dede. Yu dede. Ah, ja toch? Ja, ja. Ja toch? Terwijl efu ala sani e du dya, dan yu sa taki oké, die mensen betalen ervoor. Ja toch? Maar efu den sma no e kisi a gelegenheid. Oh, den man libi un gewoon in de steek. A tussen is echt precair, precair. Maar weten jullie wel wat jullie inademen met a smoko? Wat is het? A smoko? Luku no, a swanpu smoko, yu mus sabi taki a tu sani yu abi. A man o bederf a zuurstof, a loktu gi yu. Of a e bigin verminderen, toch? Ja, toch? A normaal zuurstof san yu mus adem gewoon vrij. Yu adem koolstof in. Yu begrijp, toch? En ala man no man nanga en. No man verdraag en. No man verdraag en of wan sani. Tra man e weri mondkap, disi nanga den sani. Ma fu soso. A bun, pa. Grantangi taki yu ben wani taki nanga unu. Ja, ja, ja. En wi o luku fasi. Mi hoop taki wan verandering kon ini se yara. Meki den man luku wan tra oplossing yara. Want a model disi is echt niet goed. A no bun. Die aanpak is helemaal niet goed. Oké. Oké? Thank you. Regen mi. Ja, zo hebben we met deze bigisma gesproken in deze aflevering van De Nieuwe Politiek. We zijn nog altijd live. We zijn nog altijd live hier om dus dan de situatie te bekijken. We gaan met deze man praten. Deze man is geen onbekende in Wageningen. Wageningen, fa yu go nanga Wageningen srefi, yongu? Eerlijk gezegd, a ben de wan presi san libi ben de. Maar je ziet het zelf. Luku SML. Dati na punt één. Dya un ben libi. Dya vanaf tyen ten beibi. Mi teki a waka dya nanga SML. Dya ala sei. SML ben drai wan pisi, laatst no, plotseling a stop baka. Ik weet het niet. Luku a gebouw srefi e bigin. E bigin verrot. Verrot. Nownow kande efu yu ben kan luku dyaso srefi, yu e si taki ala den zinkplaten e bigin opo baka. Kijk, yu e si toch? A bedrijf no e drai moro, den man no e du niks dape moro. Je ziet het zelf, kijk. Gesloten. Maar hebben ze een reden aangegeven? San na a reden san den gi? Geen idee. Het is wel jammer, ja. Zo'n mooi bedrijf. Ik vind het jammer. Maar tussen a bedrijf, yu si a rookontwikkeling, hè, want mi si en ook tu dya. A rookontwikkeling tussen. O langa un de kba nanga a smoko disi? Het is al zeker een maand, voorbij een maand. Den man taigi mi dape taki wan wiki. No man. No man. Den man taki wan wiki, ongeveer een week. Ja, buitenstaanders san e kon, den man o taki wan wiki. Mi na ini a dorpu mi e tan. Ja, sinds di a sani disi start op ba, mi si taki a sani disi o tyari wan probleem. En ik heb overal gebeld taki a faya disi, fosi a kon bigi, meki den man kon herstel a systeem even. Mi no sabi suma du a ogri disi of suma no du en. Maar in elk geval, voordat a sani kon moro bigi, a schade kon moro bigi, efu den man ben kan paki en anu. We hebben gebeld, te leki un si taki a weri. We hebben Nickerie gebeld. We hebben Paramaribo gebeld. Maar wat zeggen ze? Wat zeggen ze? Den man no e kon. San den man e taki? Volgens den sma san un yere, a eerste leisi NCCR kon dya, den man taki het is geen ramp. Dati na wan sma gi mi a item dati. Taki a no wan ramp. Ja. Want a sma ben si taki mi ben go live, mi ben aksi DC, mi aksi den rapportageman a verzoek fu du en gi unu, gi Wageningen. En dan den man ben kon, den man taki het is geen ramp. Later den man kon baka, plotseling den man taki het is een ramp. Maar het is al te laat. Nee, maar ik wil iets duidelijk begrijpen. Mi go taki nanga den man. Den man taigi mi taki, dit speelt al een week ongeveer. No, man. Jij praat over een maand. No. A no now. No, no, no. A psa wan mun kba. Wan mun? Ya. Wan mun. Ma oké, kande vanaf di den man start nanga aanpak na wan wiki? Mi denki kan mi begrijp dati. Den man start op na den man na wan wiki, ya. Kan, ma yu no mus taigi mi tak' a smuko disi na wan wiki smuko. Nee. Na wan mun. Psa wan mun kba. Dus solanga a probleem dati a man o kon creëer ini a systeem dyaso, dan mi si kba tak' a man abi wan probleem. Want wi fu a presi srefi, wi sabi o langa a sani dati de gaande kba, a smoko disi. Èn un ben trek aan de bel. Ya. Èn fosi a sani ben kon bigi, un ben trek aan de bel kaba. Ma no wan man no meki move, niks. Noti, wi e bel, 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 ala sei fu yepi. Ala mamanten, mi na wan man san no abi a ten fu go rei luku sma. Maar de beste instantie in het dorp, ya, wi e rei luku. Ya. A eerste presi pe mi go luku, di a smoko bigin tyin kon hebi, na Atoso. En ongelooflijk, Atoso ben span. Den zuster, den datra, ala fu den ben abi a probleem. Den lon constant nanga den patiënt. Moro den denki tak' den klari, a moro patiënt e kon. Maar a smoko, nownow efu yu luku a omgeving, a de tyin minder. Ai. Toch? A kon tyin minder. Door a winti e wai. Ya. Ma efu yu luku a gebied dape. Ah, yu e si en. Dan a gebied, a smoko de om en bij ini a grens fu a skowtupost fu Wageningen, go na abrasei, go na den ingi famiri fu mi dape. Den ingi famiri fu mi e teki en moro hebi. E dede nownow dape. Moro unu nownow de. Omdat sani, un go luku dape later, yo. So, daarom mi ben taigi yu, mi ben wani go luku san e psa nanga den famiri fu mi drape. Toch? Want mi kmopo a tapusei, disi na san mi e du. Ik ben zelf ook een graafmachine operator. En jaren ervaring mi abi. Zowel swampuwan, zowel platatrak. Tyari karko, winsi sortu excavator yu tyari kon gi mi, mi de online. Mi na altijd. Toch? Ik heb het duidelijk aangegeven bij een rapportage eerder. Den man san o kon du wan wroko dyaso, efu yu no poti wan gotro baka a faya dati san e waka kon, ga je het niet kunnen verminderen, omdat na pagasi srefi e bron. Ya. En pagasi brandt niet zo snel leki te yu o bron wan grasi. A man dati e teki go na bodem. En solanga a man no doro bodem, a man no e stop bron. En yu na 2 meter, no? Zo. Het kan wel zijn zo, dat kande pe a bigi kelgo marki, dus 2 meter, kande a kring kon moro minder, aan de andere helft, maar kan ook dieper gaan dan 2 meter. Ja, ja. Toch? Luku, wat ik zo teleurgesteld ben, of is, den sma san dialyseert pas. Dati e hati mi nownow de. Ik weet dat NCCR, den skowtu, den brandweer, den surdati, den man e meki moiti fu verminder a smoko gi unu. Mi te nanga now, sensi den man kon drape, mi no go hanga hanga of go luku na den sani dati. Toch? Efu yu kon ini wan dorpu, we hebben ook een DC hier. Efu yu kon ini a dorpu, dan moet je advies kunnen vragen hoe wij het kunnen aanpakken fu verminder a smoko gi a bevolking fu Wageningen. Toch? Maar niemand heeft het gedaan. Den man kon saka brap, den man nyan swampu gwe bram. Den man no taki nanga unu. Efu den man taki nanga DC of den man no taki nanga DC, dati mi libi gi den man. Toch? Het verschil is, wi na hosselman. En bun furu Wageningen man dya na hosselman. Man no abi ten go hanga hanga. Man na frukuman, den man e wiki gwe go hossel. Suku wan dei brede tyari gi den man gezin, yu sabi toch. Dan den man e kon. Maar den man sabi, ala hosselman sabi a swampu. Bun furu fu den man sabi. Mi nyan swampu kba, drape mi wroko kba, mi sabi a heri gebied dati. Ik heb met Jimmy Munich ook gewerkt hier op deze swamp. Na kel dati dede kba, mi sari yere. A man dati na wan stone, stone, stone blaka, blaka kel, yongu. Ja. Hij had mi tanga now taki a kel dati dede yere. Ma a man dati ben de wan orsiman. Ik heb gevraagd fu diki wan gotro go na liba. Ya, yu o de baka a smoko. Sowieso yu o nyan a smoko. Want na moni yu kon meki toch, na wroko yu kon wroko toch. Oké. Mi no abi no wan, mi no e tegen no wan man. Ma yu o abi fu nyan a smoko. fu feni a bodem fu a pagasi e gwe fu tyari go na liba. Dan moet je die andere SKV zetten, efu a man kan bigin krabu en puru, vermindering. Dan desnoods efu na tu gotro yu abi diki, yu abi diki tu gotro, dan wan e tapu, wan e opo e hori a watra. Want efu yu diki wan gotro baka a smoko of pe a faya de, efu yu diki a gotro go na en sei, a man no man abra kon. Logisch. Toch? Maar ja, net leki fa mi taki. Ik heb tot nu toe, sinds den man kon du den wroko, mi no go check. Ik heb zeer weinig tijd daarvoor, dus san den man e du nanga san den man no e du, mi libi en gi den man. Maar fa a bevolking dya e reageer tapu a ontwikkeling disi, want dati mi wani sabi. Boy, eerlijk gezegd, ala mamanten san e de a strati, winsi a no mamanten, ini wan yuru fu a dei, yu firi taki ei man, mi o go sidon relax mi ede even. Na soso probleem, smoko probleem yere, soso smoko probleem. En skoro no e drai? Skoro voorlopig tapu. En yu bereken taki den sma abi leti tu toch. Yu toch? Den sma abi leti. Skoro no e drai. Voorlopig skoro tapu, net mi kisi wan boskopu taki volgens mi do te nanga woensdag skoro tapu baka. A ben de tamara skoro bo opo, ma now mi e yere net fu wan sma skoro o opo kande woensdag. Ya, ma nanga a smoko disi no man opo a skoro tu. Mi go tnapu dape toch, bijna mi dede yere. Efu yu go dape pre, pre, pre. Dan luku no, wan moi wan, luku so switi yu e taki a tori. Net yu kmopo drape, bijna yu dede. Dan san wi mus taki fu Wageningen? Di e nyan en ala dei. Dit is maar, laten we zeggen, net dit is maar 3 uurtjes yu de ini a smoko. Wi san de eenmaal 24 uur ini a smoko, san wi mus taki no? Toch? Kijk no. No, no, a smoko de so toch. Het zou leuk zijn efu yu ben tan na Wageningen. Dan yu ben mus luku a smoko ini a yuru leki 3 yuru mamanten. Mus de. Ya. Dan yu si en. Dan yu o si smoko. Dus san den man dape fotosi e taki taki den, het is dit, het is dat. Dati na san den e taki. Ma wi sabi san wi e nyan. Want te mamanten a winti no e wai. A man de geluidloos. Waardoor a smoko e bundel ensrefi ini wan systeem. Yu si den ingi famiri fu mi luku dape. Eenmaal 24 uur den sma dati e nyan en. Post Utrecht. Dati na Post Utrecht wi kari. Luku, eenmaal 24 uur den sma de ini a smoko. Wi abi en pikin minder dyaso tapu a plan, maar het is een gedeeltelijk van die plan zelf. Maar dati smoko san de dape, na eenmaal 24 uur den ingi famiri fu mi e nyan en. San psa den ingi famiri fu mi dati a no libisma. Dus mi aksi misrefi taki, hè, want mi taki nanga den man, den man taki eigenlijk den no abi wan beeld of wan zicht on ten a sani o stop. Den man no man taki, den man taki efu na baka wan wiki of baka tu wiki. Ma den man srefi de nanga anu ini den wiri denki taki, ei, hoe regelen we dit? Je begrijpt het toch? Oké. So dati na a vraag san a man aksi yu. Hoe regelen dat komt omdat yu kon ini a systeem en yu no aksi informatie fu a bevolking, a samenwerking. Yu no kon aksi advies taki hoe gaan we dit aanpakken, dati a sani kan de minder. Yu dyompo kon yu du yu tori brap, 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 klaar. Zo gaat het niet. A no e go so. Yu si, a bo de wan moi sani. Yu de a foto dan mi kai yu oso now, dan mi e kon du san mi wani ini yu oso. A no wroko toch. Yu sabi luku omeni sma abi beibi nownow, yongyong beibi. En dati e hati mi te dei opo. Mi e de rustig fu mi. Mi e sribi, mi e denki. Mi e denki a jeugd. A pikin toekomst. Yongu beibi san geboren pas mu nyan a smoko disi. A no kan toch. Ma mi ben taki nanga bigiman over a drempelkosten, ma mi si den man taki den no abi pai drempelkosten dyaso moro na a toso. Mi yere di yu aksi a bigiman a tori, dan mi e lafu. Ya, dus fu meki a nen moi gi densrefi. Ya, den man o taki drempelkosten no e pai, ma broer, kon mi taigi yu. Dya na ala sani yu e pai. Efu a ben de mogelijk fu den datra ben krabu wan strepi tapu yu, dan srefi yu o pai. Want ala sani yu e pai. Dus san den man taki, ya, yu no e pai disi, yu no e pai dati. Na so man. Na gewoon, dus, nownow de, het meeste, a moro bigi percentage fu Wageningen e stress nownow de. Datra ben de dya, gwe. RGD ben drai, den man puru ala den man, feni tak' den man mus go wroko a Nickerie. Dus dati wani taki, zij hebben niks te maken met Wageningen. Suma e dede, dede, suma e dede, dede. Toch? So bun a sani ben de. Falek rustig a project disi ben drai. Nanga den datra. Luku, ala sma san e siki nownow, Nickerie. Èn san Nickerie no man yepi, den seni yu go na foto. Suma e pai fu den kosten dati? Yusrefi. Oh, no pai no. Yu o kon betre. No pai. Het was vroeger zo tak' te wan patiënt ben du wan bigi kosten èn a man ben abi SZF-karta, dan SZF ben dek wan deel. Boi. Ma den dek no moro. Ma dan yu o pai fosi yere. Ma fu SZF gi en baka. Leki san den man seti. Boi, volgens mi, yu abi fu lon e begi fu a sani dati yere. Laatst nog mi yere a tori dati. Wan man san e dialyseer pas pas dyaso. Toch? Fu dialyseren a man mus go wan wiki dri leisi na Nickerie. En dan zijn er nog kosten eraan bevestigd. Ete a man mus investeren gi en vervoer. Lanti no e meki moiti fu pai den bushouders dya op tijd. Pe yu ben kan go tyi moro minder nanga kosten. San dati no de. Yu abi go ini yu saka. Den man no e wani pai den busman op tijd. Fa yu kari en? Luku den sma san e wroko, volgens mi te nanga now den sma no kisi moni ete. Esde nog mi yere dri fu den frow e bigin bari. E kosi. Tak' den man no stort gi den sma te nanga now. Mi p'pa mus kisi AOV te nanga now. Ya toch? A pikin krabkrabu san den man ben taki 1800 sani nanga den sortu sani dati. A gersi leki te nanga now den sma, luku dya. Te nanga rommel e frei kon ete. 1800 te nanga now, mi no sabi suma na den sma dati yere. Maar den sma san abi wan pikin beperking, san abi ondersteuning. A gersi leki den sma mus begi fu feni a 1800 dati. Pai den sma op tijd. Ya toch, pai den sma op tijd, den sma abi sani fu du. Luku wan rookramp de ini Wageningen. A pikin moni san sma ben spaar fu ben kan survive doro eind van de maand, leki moni stort. Den abi fu go pai datra. Want den siki. Luku, mi srefi no e firi so bun ete. Mi de pikin swaki swaki. Eigenlijk nanga a probleem disi un no ben pai datra moro, lanti ben spring ini, yongu. Lanti. A lanti yu o waki, yu o dede. No lei gi yu. Efu na lanti yu o waki, yu o dede. Den man sabi unu tapu stemming dei. Ya. Dan zijn we heel belangrijk. Stemming dei. Ya, mi nanga politiek no e moksi yere, want mi sabi tak' efu mi no go hosel, mi no o nyan. Ya. Ya toch. Yu abi fu go hosel. Efu na lanti yu o wakti, o, yu o dede. Yu o dede akte ini a felon. Mi no sabi. A libi tranga Wageningen dya. A tranga, hier Sranan a libi tranga yere. Dus. Ya, no taki Wageningen wan yere, maar wi abi en dya moro tof, omdat 95% fu Wageningen na soso hosselman. Fisiman, ontiman. Èn a sani no e go leki te yu go a wenkri, yu go taki, ei, ai gi 1 kilo sukru, gi 1 kilo ayu, dan yu e go a yu oso baka. De olieprijs. Kren go a loktu taki mi srefi no man ferstan o hei a o go moro. A hosselman srefi, kande a man, pe un bo bai 100 SRD oli, un e gebruik en tu dei. No? Nownow, na half dei nomo yu e gebruik a oli dati. Yu o go bai baka. Èn nownow a olieprijs kren. Toch, wan bromfiets e gebruik zeker wan 4 liter tot 5 liter. A man e bron en, dan kande a man srefi no doro a moni san a man bai a oli poti na bron. Fa a man onderhoud en gezin. Dus yu mu begrijp taki na wan stress gi a hosselman tu. Te a man e feni a vangst, oké. Dan a man e de firi rustig, a man e prisiri taki, ei frow, ai, mi feni wan libi, un kan nyan. Ma bun furu fu den e go hosel. Dan kande na man e kon nanga wan of tu fisi nomo, a frow srefi e luku a man taki boi, a man dya go fisi of a man dya no go fisi. Of a man dya go onti of a man disi no go onti. Ma no ala dei a de so. Mi srefi na hosselman. Mi na man san e go fisi, mi na man san e go onti, mi na man san e tyari toerist go a loktu. Mi e go sport, mi e meki mi pikin moni, mi e de fu mi silent. Yu sabi toch? Mi no e libi bigi fasi libi. Dya nownow de fa wi e libi ini Wageningen na, efu un kan libi bun, wi e libi bun. Efu un no man libi bun, un no libi bun. Dan un no mu raki. Na so a de kba. Yu sabi toch, efu un kan yepi a sma nanga 1 kilo aleisi, dan wi e du dati. Na so wi abi fu libi ini Wageningen. Toch? Wi no de nanga ras model. Wi e libi nanga unsrefi, wi e yepi unsrefi. Trouwens, na wan dorpu, hè? Ya, na wan dorpu. Efu yu meki wan 10 minuten ronde a dorpu, yu si a heri dorpu kba. Toch? Maar san na yu advies, want we sluiten af. San na yu advies gi den man wanneer het gaat om die rookontwikkeling, want dati e play wan rol nownow de. San na yu advies? Dus, dati mi wani sori eventjes. Te nanga now di den man kon du den wroko dyaso, mi no sabi san den man e du, nanga san den man no e du. Ma efu den man disi no volg a advies fu unu, dan mi kan taigi yu taki a smoko disi, wi o nyan en moi moi langa ete yere. Dati mi kan taigi yu. Wi o nyan en moi moi langa ete, want mi si taki, ei boi. Want efu yu luku nownow de, luku a richting dati. Yu no e si a deklak ete fu a smoko na loktu. Mi e taigi yu toch. Dus gewoon yu e si a smoko. Luku ala, yu e si en piri borsu nownow de. Piri borsu yu e si a smoko, dati na tru, luku. Luku en. Piri borsu yu e si a smoko. Yu e si en toch, luku. Luku a smoko lak. Luku fa a de. Yu denki taki den man o man kiri en ini wan mun? Noiti. Noiti. Solanga den man no diki a gotro leti a faya drape. Fu fa watra pompu go. Libi watra. Ma efu yu bigin diki a gotro, dan toch yu verminder a smoko èn a faya fu abra kon doro fu kon teki den trawan. Ma efu yu no du dati, dan mi kan taigi yu, yu no e kiri en. Dati na pagasi. Pagasi na wan tra model. Grasi na wan tra model, ma dati na pagasi. Mi e taigi yu eerlijk. Mi e feni en jammer yere. Maar ja, wat zal ik doen? Ja. Mi na operator. Tevens ala sani. Luku ya. Pe mi e taki. Ai, bewijs de. Yu e si toch? Operator. Kijk nou. Simek. Mi na ala sani, wi sortu excavator yu tyari kon gi mi, mi na international. Mi abi a badge, mi abi ala sani. Maar den man e si mi e go fisi, dan den man e bari, a man disi e tyari excavator. Na lafu mi e lafu. Man san sabi mi, sabi mi. Èn mi no e sori misrefi taki mi na disi of dati, no. Mi e libi a libi gewoon rustig. Ya toch? Mi wani taigi unu alvast leki rapportageman. Thanks fu di un doro ini Wageningen. Mi denki taki, mi no sabi efu na eerste leisi of na tweede leisi fa un kon ini a ram dya. Un kon meki a rapportage. Ik denk a tra man ben kon kba. Toevallig mi no ben kisi a man fu kon du a rapportage. Ma bun taki yu bel mi. Èn mi breiti taki toch, yu kon yusrefi meki en mee, yu go drape. Dati a no sma mus kon taigi yu nownow de. Yusrefi meki en mee, yu si san e psa drape. Dan leki fa yu ben taki kba, bijna yu dede. Mi no sabi san mi mus taki leki a bevolking fu Wageningen. Ya toch? Dan yu begrijp kba san e psa. Luku nownow a yuru e kon krosbei kba pe a smoko bigin paki. Luku a e kon kba. Èn den man stop yere, den man taki nownow de a smoko, a rookontwikkeling kon bigi, dus den man no wani tan dati ook tu. Fu den man eigen bescherming ook tu. Oké. Maar bun brada, un taki, thanks hè, voor interview. Ja man. Mooi. En zo hebben wij gesproken met deze mensen die enorm bezorgd zijn over deze rookontwikkeling. Zoals we het zien, niet binnen een week, zelfs niet binnen 2 weken, de man wacht even. Maar de samenleving van Wageningen wilt helpen. Den man no raadpleeg den man, soleki fa den man taki. Dus we hopen dat dat nog gedaan wordt, want den man ben meki eerder mee kba, den man sabi, den man sabi a swampu. Waarschijnlijk als er een soort van samenwerking komt met de gemeenschap van Wageningen, kunnen we overgaan tot een snellere oplossing. Dus ik hoop echt, ik hoop echt dat den meki contact, vooral nanga a man disi, ma ook a bigi p'pa san un ben taki nanga en, dat de mensen contact opnemen met deze mensen. Un no onderschat den. Waarschijnlijk weten ze precies wat er moet gebeuren, want ze wonen hier. En ze hebben het eerder al meegemaakt. Zelf hebben ze ook geholpen de vorige keren of een van die keren. Dus ik geef dat mee. Ik ben Gerald Laderwijk. Roberto Ormskerk is de cameraman. We zijn er later met veel meer nieuws vanuit het oosten. Tot zo.